Ньурба улууһугар Күндээдэ нэһилиэгэ биир улахан бөдөҥ хаһаайыстыбалаах нэһилиэгинэн биллэр. Манна олохтоох оҥорон таһаарыы бородууксуйата таһаарыылаахтык үлэлиир. Ол курдук, Влада тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кээпэрэтиибэ нэһилиэги эрэ буолбакка, Ньурба, Сунтаар, Мирнэй куораттарын үрүҥ илгэннэн хааччыйар. Бэйэ аһын-үөлүн киэҥ атыыга таһаарар инниттэн, оҥорон таһаарар олохтоох бородууксуйа көрүҥүн элбэтэр сыаллаах элбэх былааннаах үлэни ыыталлар. Граҥҥа киирэммит биһиги бу именно техника специализированный техниканы молоко биһи ылбыппыт именно ревка продукциянан продукцияны таһааҥҥа именно кини били продукцията продукцияга температурный режиминэн туохтаан Ньурбаҕа киирэн тохтонор булла атыыга киирэр булла инниэн оннук техника ылыллыбыта оборудование биһилыллыбыта собуоппут эргэрдэ диэммит саҥа собуот тутааһыныгар проект туохтааммыт биэрэммит ол граны кыттаммыт көмүскээммит Эмиэ ааспыппыт инниэн бу маай бэс ыйыттан эмиэ бу саҥа собуот тутуллуохтаах ядым. Ол собуот тутулуннааны бу молочный продукция барыта ол саҥа собуокка көһүөхтээх. Бу манна буллаана бу 2010 сылга оройуон сырное оборудование биһиэхэ хаччы көрдө. Инниэн билин биһи Москвалары кытта кэпсэтэммит уже итальянскай оборудование уже кэпсэтэ сылдьабыт. Инниэн мантан сайын технолог онно эмиэ үөрэнэ барыахтаах. Ол сырнай туох именно тугун механизмын хайдах оҥоһуллуохтааҕын именно специально үөрэнэ барыахтаахпыт. Инниэн ол оборудование бу молочка хаҥа туохха көһөн бардаҕына манна сырнай туруохтаах уонна мороженое баар буолуохтаах. Именно сайдыы өттүгэр биһи үлэлии сатыыбыт. Уонна инникитин биһи эт переработката именно бурдук аһылык переработката биһи аҥардас үүт эрэ аһылыгы астаабакка, ол этэ эт продукциятыгар тиийэ, бурдук аһылыгар тиийэ биһи барытыгар билиэхтээхпит. 2016 сыллаахха тэриллибит кооператив номнуо граннарга кыттан саҥа оборудованиелары ылаттаан үлэлии-хамныы олорор. Күн бүгүн суорат, бифилюкс, йогурт, сүөгэй, чохоон оҥорон таһаарар. Нэһилиэнньэни оҕо уһуйаанын үрүҥ аһынан толору хааччыйары биир тутаах кооператив буолар. Кэлэр сылларга сыыр оҥоруутугар ылсар былааннаах анал граҥҥа киирсэннэр оборудование кэлэрин күүтэллэр. Күнээйимир баазбыт, готовый продукция турат, менеджердаахпыт. Оны бэйэбит УАЗ массыына ылыммыппытын туттан күнээйи киирэннэр харчыга тураллар. А так быйыл уонна он сылга биһиги поставканы мииннэргэ аҕалаатыбыт Айхалга. Бэйэлэрэ кэлэннэр ылаллар, заказ оҥороллор. Дьэ, 200 наименованиетын 200 көрүҥүн заказ оҥороммун бэйэлэрэ массыына кэлэн тиэрэн бараллар. Уонна онно икки өссө поставка бэрэрдээх Сунтаарга баар. Былырыын иллэрээ сыл Үөһээ Бүлүүнэн батара сылдьыыппыт быйыл тохтоотулар бытаарда тоҕо эрэ. А так билигин ол Сунтаарга кими Айхалга Миирнэйгэ баады. Уонна манна күндээр бэйэбит нэһилиэкпит маҕаһыына туттара турабыт. Заявка түһэртилэрдээн онно араас көрүҥтэн барыт маҕаһыына киирэ турар. Кыһыннары сайыннары тохтообокко үлэлиибит. Отуттар хайын өттөр чүртүн таха кии буолар биэһинчи курдук кыһын өттүгэр хаамай аҕыйыыр уоча сүүрбэһинэн таһынан буоллар хаамай ахсын тохсунньу онтон эбиллэн киирэн бараллар. Уонна күүрэн хаамай элбэхтик били оҥорон таһаар продукциябыт чохоон буолар. Ноябрьтан аҕалааммыт февральга ону оҥороммут, переработкалааммыт чохоон оҥорон араас иһиккэ күүс кэл биэс үстээҕэ литрэлээн оҥороммут атыыга таһаарабыт, ону ордук Сунтаар өттө ылар. Десятар буоллаҕына аһылаай биһини кытта доҕор түһэрсэллэр ыллааларыгар бачча арыыга, бачча үүккэ, бачча хуоракка диэннэр сүүс сүүрбэҕэ 130 тыһыынча суммалааҕыларын түһэрсэн бараннар ол харчы туолурна биһи поставкалыыбыт. Билин үтэ биллибэ турар күн-түүн диэбит курдук туонна тантаххана диэ турар туонна сүүсин курдук күнэ. Уонна билин биһи крестьянскай хаһаайыстыба сүлэ киэнэ сиибиктэ диэн баар ол былырыыҥҥыттан биһиэхэ киирэн турар, ол үүтэ таһылла турар. Молокуоннан кыһын молокуоннан таабыт хуола булнаана үүтэ өрүстээх буолан харгыстаах буолан Вилмарга Дьаархаҥҥа баар обокконно пока биир-икки ыйга оннугун туттарабыт. Күн ахсын тонна 300 кэриҥэ үүтэриллэр. Ааспыт сылга 1068 тонна былаан бэриллибит эбит буоллаҕына, хаһаайыстыбалара үүттэрэ элбээн былааннарын хеттонтан тахса тоннанан эбии толорбуттар. Бу күҥҥэ биһиги былаана продукцияны түөрт араас, биэс араас көрүҥүн таһааралларбыт. Город, йогурт, бифилюкс уонна сүөгэй таһааралларбыт. Чохооно тапака кэмэ кэлэн билигин тохтоото, мин чохооммут тохтоон турар. Мантан өссө арыыбыт оҥоһуллуохтаах. Күннээҕи оттон бу сбытчиктар күннээҕи киллэрэн Ньурбаҕа ыһынтарга батара тураллар. Күнүн аайы киирэ турар. Өрөбүлтэн ураты күҥҥэ барытыгар киирэ атыыга бара турар. Бэйэбитин обработкалаан продукция оҥорон саҥаартан уже үлэлээһин Күннэтэ ортотунан балтараа тонна үүт соҕотуопкаланар. Переработканы ааһан араас үүт бородууксуйата оҥоһуллар. Күн ахсын анал оборудованиенан үүт кислотнаһын, сыатын кэтээн көрөллөр. Билигин ынах төрөөһүн элбээн, мантан ынтах үүт туттарааһына үксээн барыа. Билигин 25 киһи кэтэх уонна икки тэрилтэ Күндээдэ бээлэрэ туттараллар уонна Сүлэттэн, Иибиттэнин үүт кэлэр. Уонна күҥҥэ тоннаттан тахха үүт кэлэр, билигин уже элбээн иһэр. Хаамыы элбэх билигин сиибиктэ туттара турар үлэттэр. Онтон ау Күндээдэ уонна уонна Хандалы кэтэх манна чааһынайдар бааллар, олор үүттэрэ элбэх буолар. Үүттэрин жирдарын аналиһын күнээн оҥоробут. Кислотнаһын, белога, суомата барыта көрдөрөр уонна туоҕун чистотатын күнүн ааннык оҥоро турабыт. Аһыйбатах главное үчүгэй күнэ хибиэһэй кэлэ турара үчүгэй буолуйаха. Уонна туо жира ин үчүгэйдэр ким да туох кыра улахан диэн буотах бары тэҥ. Бэйэ сиргэр-уотугар оҥоһуллубут экологическай өттүнэн ыраас, сибиэһэй үрүҥ ас, биллэн турар, бэйэтэ туспа бреннээх. Маннык олохтоох аһы-үөлү брендинэн батарыы тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын маркетинын тупсарар, маҕаһыыннарга табаар эргиирин түргэтэтэр сыалтан оҥоһуллар. Массасыахха кэлиҥҥи сылларга йогурт түөрт көрүҥүн оҥорон таһаарар. Йогурт кутабыт түөрт араас клубника, вишня, черника уонна персик уонна бифилюкс уонна гора буолара. Онтон барыанньабытын ити туохтан аҕалаллар, заказтаан аҕалаллар. Бородууксуйа иһиттэрин оҥоруу эмиэ биир туспа процесс. Анал нагревательгэ уган, бытыылка халыыбынан 95 градуска үлүннэрэллэр. Бэлэм буолбут бородууксуйаны атыыга таһаарар иннинэ биир күн плюс 5 градус температуралаах холодильникка сойута туруораллар. Манна бородууксуйа хойдон, силигин ситэн, киэҥ атыыга тахсар. Уу продукциятын оҥордубут бүгүн. Плюс 5 градуска киирэр, хойор. Хассыҥҥа уже бэлэм турар. Аны хассыҥҥы кэлэннэр тиэнэн ааҕыннан мараммарыахтаахтар маҕаҥы туттараллар. Манна плюс 5 туруохтаах холодильникпыт. Бу продукцията мен хайын хараныахтаах. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка дылы үлэлиир буоланнар, күҥҥэ биирдэ итии аһылыгынан хааччыллаллар. Бу бобуокка үлэһиттэр сарсыардаттан киэһэҥэ үлэлиир буоланнар, манна бу итии аһылыгынан хааччыллаллар. Ойму күҥҥэ биирдэ итии аһылыгы буһаран, эбиэккэ буһаран аһатабыллыыбын. Үлэһит дохуота төһө аһы-үөлү эргитэриттэн, наадыйыы төһө улаханыттан, төһө сыанаҕа батарарыттан тутулуктаах. Ол курдук кээпэрэтиип хас биирдии үлэһитэ хамнас алын кээмэйиттэн үрдүгү аахсар. 14 үлэһиттээхпит. Орто хамнаспыт 31 30 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар. Уонна нолуокпутун, туох баар төлөбүрү барытын төлүү турабыт. Олохтоох оҥорон таһаарыы бородууксуйатын сүрүн хамсатааччыта биллэн турар үүт туттарааччы буолар. Тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх бөһүөлэккэ 16 бааһынай хаһаайыстыба, ол иһигэр 9 хаһаайыстыба ынах сүөһү ииттиитинэн дьарыктанар. Олортон бөдөҥ хаһаайыстыбалаах Күндээдэ аһаҕас акционернай уопсастыбата буолар. Күн бүгүн 69 ынах төрөөн турар. Төрүөх биэриэх билигин да 160-ча. Күннэтэ 420 киилэ үүтү туттараллар. Тут биһиги кыстыкка холобур 230 ынаҕы кыстатабыт. Ол ынахтарбытын ыанар ынахтарбытын. Ол быһыытынан оттон биһиги былааммытыгар 210 тарбиаҕылыахтаахпыт диэн. Билиҥҥи данное время буоллаҕына биһиги бүгүҥҥү күн түмүгүнэн 69 ынах төрөөн турар. Ол быһыытынан оттон биһиги күҥҥэ 420 420 киилэ үүт ыыбыт. Уонна оттон тарбиахтарбытын аһатабыт уонна хобуок маслозаводпутугар туттарабыт үүппүтүн. Онтон сыллааҕы былаана түмүкпүт биһиэнэ былаана 613 тонна үүт буолуохтаах. Онтон былааммытынан 613 толоруохтаахпыт. Онтон былырыыҥҥы 2017 сылга 615 толорон турабыт. Былааммытын быйылгы сылбытыгар ити 613 гыннылар. Ол быһыытынан эмиэ былааммытын толоруохпут диэн олох эрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ быйылгы төрүөхпүт биһиги 210 тарбыйаҕы ылыахтаахпыт диэн, ол аата 210 ынаҕы төрүөхтээх, ол ынахтары ыаммыт биһиги ол былааҥҥа туоларыгар күүскэ үлэлиэхтээхпит диэн эрэнэбит. Ынах үүтэ иҥэмтиэлээх хойуу буоларын инниттэн ынах сүөһүнү битэмииннээх эбии аһылыгынан хааччыйаллар. Кыһыннары гидропон, брикет оҥорон сиэтэр эбит буоллахтарына, билигин сааскы кэмҥэ хас төрөөбүт ынахха сиидэһи сиэтэллэр. Отут туҥуйта уһайта туҥуйтаран турар. Күннээҕи 342. Хаҥа төрөөбүт ынахтары силиһин аһатабыт, силиэс үүттэдэбэн биэрэр. Кыһыннары гидропонунан аһатар дьыыппыт, брикетинэн эбии үүт үүттэрэ биллэрин курдук. Би оны тоттуттубут силиэс биэрэ турабыт. Күнэ регулярно аһыыллар, күҥҥэ үс тыһыналлар, төрт тыһыналлар. Сайын агрофирма 330-тан тахса ынаҕы ыыр, 1 литр үүт 15 солкуобайга тэҥнэһэр. Сайын устата 400-тэн тахса тонна үүтү туттараллар. Уопсайа икки хотонунан аҕыс дайар үлэлиир. Хас биирдии ыанньыксыт аппараат көмөтүнэн 25 ынаҕы ыыр. Күннэтэ ортотунан биир ынах үс аҥаар 4 литр үүтү биэрэр. Күҥҥэ үстэ ыыбыт, сарсыарда алтата хаалыыбыт, күнүс уон бииртэн хаалыыбыт, киэһэ буолла уже биэс аҥаартан киэһээҥҥиттэн хаалыыбыт. Бу кэлин сиилэ сиир буолан эрэбит. Бухаҥа. Оппут туругайын барыта үчүгэй, качествота үчүгэй. Кормопорун сиэтэбит, хааһылаан сиэтэбит. Аппарат үчүгэйдик туттар киһиэхэ үчүгэй баа буоллаҕа дии. Көмөлөһөр. Кытаанах иимийдээн ахтар киһи отой үчүгэй. Үрүҥ илгэни дэлэтэр Күндээдэ нэһилиэгэ инники сылларга оҥорон таһаарар олохтоох бородууксуйатын өссө да сайыннара, элбэтэ турар былааннаах.